Muoz-doic janx hnamv, naaiv benx leiz jingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lối Saengv. Muonc muoz-doic jai mbuo mangc leiz jingh korv gaenv beiv buonc fienx yiem gu'nyuoz saengv. Muonc muoz-doic domh nzoih mangc oc. Muoz-doic janx hnamv, coqv jiex yiem horqc dorngh phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 2, Nanc Saanx Siex, Simacai Quyền, Hội Liên hiệp Phụ nữ Saengv Puix Hormc jai jienv Hội Chữ thập đỏ, Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ hòa bình, koi zoux leiz jingh jauv jienv phụ nữ wuom mbienc. Jauv jienv phụ nữ wuom mbienc mbaeqv leiz jingh duqv Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ orn naamh cui bun yiem Janx-Guoqv weic koi cuotv buonc ganh zoux faaux jienv wuonv phụ nữ longc qaqv zungv hnangv baeqv lienh gorngv baeqc fingx dongh hnyouv jiex jienv nqormv qaqv zoux. Wuom mbienc yiem saengv duqv gaengh zoux sic leiz jingh dongh hnyouv jiex jienv phụ nữ wuom mbienc. Yiem naaic maaih Nanc Saanx Siex yiem Simacai Quyền. Ih zanc gorngv baeqc fingx yiem wuom mbienc Nanc Saanx Siex Simacai Quyền nyei seix zaangc maaih camv diuc sic kouv. Da'yietv mbaeqv phụ nữ leiz jingh dongh hnyouv jiex jienv phụ nữ wuom mbienc zungv bong tengx qiemx huov gaav nyaanh gorn. Doic buonc 100 triệu nyaanh gorngv huov phát triển kinh tế huov mienh bong tengx zoux biauv yiem bun yietc huov mienh maaih seix zaangc kouv da'yietv doic 30 triệu nyaanh. Weic naaiv nzunc leiz jingh duqv paaiv 176.2 bun gorngv horqc saeng yiem horqc dorngh phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 2 Nanc Saanx Siex. Muoz-doic janx hnamv, yiem naaiv deix ih jiex hnyangx, jaax siou maaiz gueix pi linh dauh mbaeqv buonc leiz bun gorngv baeqc fingx cuonx zunv phát triển naaiv nyungc ndiangx juangc. Muonc muoz-doic domh nzoih mangc leiz jingh. Yiem camv jiex Lối Saengv quy hoạch juangc gueix pi cuonx zunv yiem biei quyền wuom mbienc, Buv Sengx, Buv Orn, Jauv-Baav Haa. Funx taux ih zanc, jangx Lối Saengv maaih 23.378 hecta, doic jangx cin huov mienh juangc gueix pi duqv 93 phẩy hienx buonc baeqv. Jauv maaih tim camv siang hei horngh mbaeqv lungh hnyangx buonc ndau zoux zong baengh dangv 300 taux 350 hecta. Samx mangc siou nzuonx duqv 100 jiemx cunv nyaanh. Ih zanc linh ginv hnangv huox gueix pi maaih cuotv hei horngh gauh hec. Ih zanc buonc baav công ty yiem Hà Nội, Yên Bái, jauv yiem deic-bung siou maaiz gueix pi ndomv sơ chế daaih maaih cuotv hei horngh Ấn Độ, domh jiu. Sản phẩm gueix pi youh duqv maaih cuotv buonc camv mbaeqv yiem hei horngh domh jiu, Mỹ, Anh, Tây Ban Nha. Gorngv doanh nghiệp dingh dengh zoux sic yiem camv taux loz-hnoi nyei gueix pi maaih cuotv hei horngh Belarus Guoqv, Đông Âu. Muoz-doic janx hnamv, yiem camv jiex Lao Cai Lăng, Taux Cô Thang, Trịnh Tường Siex, Bát Xát Quyền, mô hình juangc lai baengh orn, daan baauv ga'naaiv nyaanh baengh orn, dingh dengh nqorngv buonc bouc hang siou nzuonx bun mienh maaih gong zoux yiem laangz zaangc, jauv daauh laamc maaih benx biouv hang. Yiem cơ sở đánh giá nzuonx buonc leiz, lungh zaangc goiv tiuv juangc ndiangx bouc hang giá trị kinh tế yiem yietc buonc ndau touv. Yiem 2018 hnyangx, Trịnh Tường Siex koi gorn juangc lai baengh orn, daan baauv ga'naaiv nyaanh baengh orn. Taux ih zanc Siex maaih 4 ha juangc guoqv nyungc lai hnangv lai baqc ndoih, lai beu, gu'biouv. Yiem gorngv laangz Lao Cai, Taux Cô Thang, 1 hecta bun siou nzuonx 200 lengh jiuc nyaanh, dangv benx biouv yiem sản xuất lai baengh orn. Yiem camv dauh Trịnh Tường Siex aengx cimv koi zoux yiem gorngv laangz kaaix lengh, nqorngv buonc bouc hang siou nzuonx bun gorngv baeqc fingx. Trong cái thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục vận động bà con nhân dân. Yiem camv taux aengx cimv cui bun gorngv baeqc fingx koi jangv zoux nyanc, jauv buonc maaih cuotv sản phẩm, jauv jangv gorngv cơ quan chuyên môn yiem quyền, cingx lorz mbaeqv phòng nông nghiệp, puix hormc jauv njiec phòng gorngv đơn vị maaih cuotv hei horngh yiem Hà Nội, gorngv siou thị maaih baeqv lienh gorngv sản phẩm nông nghiệp, nzuonx lai baengh orn bun gorngv baeqc fingx. Về rau an toàn cũng như là rau trái vụ để cho bà con nhân dân. Mô hình juangc lai baengh orn mbaeqv yietc hungh mingh fu hormc ih zanc naaiv camv weic naaiv mbaeqv cui bun ginv borqv doic sản phẩm, jauv jienv hei horngh. Muoz-doic janx hnamv, ginv duqv yietc hungh zoux nyanc zoux hopv dangv fih ndaangc taux ih zanc, mv gaengh maaih haaix laanh hnamv taux jiex liuz camv diuc kouv jauv maaih camv nzunc baaih zoux duqv taux haaix buonc benx biouv hang. Thanh niên Iu-Mienh Wang Lao Sư duqv 25 hnyangx yiem fin-ngaanh Siex Bát Xát Quyền cuotv juangc zoux jiex kouv koi gorn cuotv buonc mongh oix yiem Laav Waangh Zorng. Fih ndaangc 3 hnyangx, thanh niên Iu-Mienh Wang Lao Sư hiuv cuotv duqv 22 hnyangx ganh cuotv hungh zoux nyanc, ganh wetv njang yungz gaax hoic yiem gu'nguaaic zorng mbaanc nzaangc. Nyanc gorn zoux mv maaih kinh nghiệm, jangx diuh jauv-cou 5 ki-lô-metv. Baav lienh naaic diuc sic gauh buonc gorx khởi nghiệp buangh camv diuc kouv. Mv gunv doic gorx Wang Lao Sư mbaeqv buonc kouv da'yietv mbaeqv ganh huov mienh, jauv muoz-doic mv gorx sienx gorx zoux nyanc faaux. Lúc đầu thì nói không ai tin. Daauh nzunc gorngv maaih haaix buonc gorx sienx, gorngv taux naaic haaix buonc zungv laaic yie gauh haaix nziaauc, weic yie mbuo aengx lunx zoux hnangv naaic mv maaih haaix laanh gorx sienx. Có tí tuổi. Buonc mv sienx naaic, mv zeiz mv maaih cơ sở, gorx Wang Laauv Sưc nyei buonc yungz mbiauz gaax hoic. Hnangv ndouv nyaanh yiem gu'nguaaic zorng, yiem 2015 hnyangx, Wang Laauv Sưc gaav 50 ziouc nyaanh daaih yungz mbiauz nitv jienv suang, hec duqv gauh wuom yungz mbiauz, mv gaengh a'hneiv duqv hingh, weic mbiauz hlo siemv mbaeqv kungx yietc muonz. Loqc guanv zuqc gorx nyei mbiauz njang, guanv 500 dauh mbiauz jauv jienv gorx nyei qaqv mingh nzengc. Thức dậy, mình nhìn đứng tim, không Gan nqaang ndorm jiez sin buatc hnangv naaic, mbaeqv haiz haaix nor hitv taux lungh aav lamh hmuangx cingx haiz hnyouv mun, weic baav lienh qaqv cuotv mbaeqv kungx yietc muonz, mbaeqv zuqc loqc guanv nzengc, mv maaih haaix naaiv. Bao nhiêu công sức mình bỏ ra, bao nhiêu tâm huyết mình bỏ ra. Longc qaqv jiez sin aengx zoux nzunc, Sưc aengx cimv kaav nyaanh gorn muoz-doic daaih yungz da'nyeic bang mbiauz, doix 1500 dauh mbiauz, yietc ganh norm dorngx daaih yungz mbiauz faaux taux gauh hlang, maaih máy phát điện, wetv siang-mbiauz njang, jauv cuotv 200 metv geuv ndongh daaih bungx wuom nzuonx. Taux hnyangx-dueiv 2015 hnyangx, Sưc zungv maaih cuotv dauh buonc gaax hoic, cuotv haih horngc bieqc siang-hnyangx aav lamh taux. Dongh naaic, gorx Dingh Deng koi jangv tim mbiauz njang daaih phát triển buonc mbiauz njang gauh hlo, buonc benx biouv nzuonx kinh tế kungx yiem daauh laamh. Mv gunv gorx Iu-Mienh duqv benx biouv hlang, douc buonc gorx-sienx bun ganh huov jauv muoz-doic jauv jienv bieqc zoux nyanc. Hitv buatc Sưc zoux kouv haic, yie zungv haiz nzauh haic, zungv dongh hnyouv jiex jienv Sưc zoux. Yie mbuo i gox zungv gorngv mbuox laanh nzuonx buonc kouv, seix zaangc kouv mv gunv zungv yungz duqv yietc bang mbiauz, ih zanc zungv gauh hec duqv zoux. Với bạn Sử này, bạn ấy là người tiên phong và là dám nghĩ dám làm và đã đưa cái Sưc mbaeqv yietc laanh cuotv zuangx haih hnamv haih zoux, dorh mô hình yungz mbiauz wuom namx bieqc sản xuất, cuotv goix gorn zungv buangh camv diuc kouv, mv gaengh maaih kinh nghiệm, nyaanh gorn mv gauh zoux. Sưc zungv mingh gaav ngân hàng góp nyaanh gorn daaih koi jangv mô hình. Yie mbuo mongh oix Sưc aengx cimv goux mangc mbiauz cuotv jangv. Sưc naaic zungv yienc cong mouc njang bun gorqv laanh mienh thanh niên yiem deic-bung hoqc zoux gan. Và đó là cái gương để cho thanh niên ở đây để làm theo. Dangv Wang Laauv Sưc nyei buonc mô hình goux mangc mbiauz maaih biei huov mienh ka'lengc zungv hoqc gan gorx wetv njang daaih yungz mbiauz. Baav lienh zungv duqv gorx Sưc njaaux longc nzuonx kỹ thuật goux mangc mbiauz. Gorx Wang Laauv Sưc dorh buonc gorx-sienx jauv koi cuotv mongh oix, gorqv tiuv seix zaangc bun gorqv baeqc fingx yiem deic-bung. Muoz-doic jienv hnamv, đào tạo gong zoux, borngz tengx gong zoux bun gorqv baeqc fingx yiem laangz zaangc, yiem camv jiex duqv gorqv deic-bung yiem lueiz saengv da'yietv mangc taux. Jiex naaic maaih camv yinh ninh maaih buonc zoux nyanc, gorqv tiuv seix zaangc, benx biouv dangv leiz zingh đào tạo gong zoux, borngz tengx buonc gong zoux dangv daauh caamx taux ih zanc, zungv tengx gong sic jaiv nyorqc jaiv jomc bun gorqv baeqc fingx yiem wuom jien nquenc duqv benx biouv hlang. Fih ndaangc m'gux Hoàng Thị Năm mbuo naaic huov yiem naaic longc laangz kengx yiem Thượng Siex maaih seix zaangc kouv hnangv naaic mv gunv dangv ih hnyangx daaih naaiv weic duqv siec douc gorn bun mingh doqc gong zoux, zoux fanh-ziu imv, duqv paaiv máy daaih zoux fanh-ziu. Đối với nhà nông, chúng em thì làm nhà nông thì không được. Doic mienh zoux liangx gong hnangv yie mbuo, mbaeqv yietc hnyangx zoux duqv i caamx mbiauh, mv gunv siou nzuonx aiv haic, mô hình zuangx fanh-ziu mbaeqv zoux gauh duqv benx biouv hlang. Yie mbuo zungv cuotv zuangx laengz máy zoux mô hình fanh-ziu, taux ih hnyangx maaih maiv waengc, mbaeqv yie mbuo maaic cuotv faaux saengv jauv maaih cuotv taux Hà Nội. Em cũng bán được lên tỉnh, lên xuống Hà Nội. Tổ sản xuất fanh-ziu yiem naaic longc laangz maaih 90 huov mienh zoux sic duqv ổn định. Mbaeqv gorqv huov mienh yietc buonc baav ndau zuangx mv benx biouv hlang, maaih camv huov mienh ka'lengc yiem kengx yiem Thượng Siex zungv doqc hoqc zoux gong, douc gong zoux bouh hlang năng suất. Tới đây thì kế hoạch chúng tôi sẽ tiếp tục là triển khai. Yiem camv taux mbaeqv yie mbuo nyei kế hoạch aengx cimv koi zoux taux guoqv chi hội zuangx fanh-ziu. Yie mbuo zungv tham mưu taux Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện duqv njaaux gong zoux, doqc gorqv lớp gong zoux yiem horqc dorngh, yiem trung tâm giáo dục thường xuyên. Lớp nghề của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Bàn. Zoux sic jauv zung borngz tengx buonc gong zoux yiem camv jiex chính quyền guoqv sie, yiem wuom jien huyện, zungv puix horpc jauv jienv trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên yiem huyện koi camv lớp njaaux gong zoux. Trước đây chồng mình chưa được học. Fih ndaangc yie mv gaengh duqv doqc kỹ thuật, mbaeqv mv haih zoux, maaih gaeng gauv lai waaic camv. Dangv hitv duqv tập huấn buo haic nyieqc nzuonx taux naaiv deic-bung, mbaeqv yie mbuo zuangx lai gauh phát triển longx. Ông về ông trồng rau nó hiệu quả mà nhàn lắm. Ei Căn phòng Lao động Thương binh Triều Đình, Wuom Bienh huyện nyei báo cáo, yiem 2018 hnyangx, tuyển duqv 75 gong zoux mienh daaih njaaux trung cấp kỹ thuật, bieqc zoux gong yiem công ty cổ phần Phân Lân, nung zaic loz-hei. Yiem naaic maaih 41 mienh, mbaeqv 85 mienh din. Tuyển dụng zoux gong mienh yiem công ty Samsung Electronics maaih 200 lengh laanh mienh. Yiem 2018 hnyangx njaaux duqv 12 lớp maaih 420 laanh mienh zoux gong mienh doix gorngv ngành nghề kỹ thuật trải nghiệm, kỹ thuật chọn chia nông nghiệp, du lịch, kỹ thuật chuangx lai baengh orn. Doix kế hoạch lungh hnyangx mbaeqv huyện trải nghiệm, jauv đào tạo gong zoux căn lịch trình phát triển sản xuất, doix hitv 85 kenv duqv haaix nyungc sản phẩm mbaeqv gorngv lớp đào tạo gong zoux gitv jienv lịch trình naaic kế hoạch. Buonc nyaanh gorn duqv buangh tengx gitv jienv gorngv lớp nzuonx, buonc linh gitv sản xuất, gorngv đào tạo gong zoux gitv jienv linh gitv sản xuất naaic, naaic mbaeqv gitv jienv gorngv sản phẩm duqv 85 kenv weic jienv buonc 85 mongh oix, dorh buonc mongh oix bun 85 zoux longx. Mv gunv gong sic đào tạo gong zoux hnangv buonc 85 aengx maaih buonc bangc bieqc biauv-guoqv buangh tengx mienh maaih gong zoux mv nguaanh dingc, buonc điều tra khảo sát cun fienx, njaaux gong zoux mv jien, mv zuqc buonc zoux nyanc, cơ sở vật chất cho đội ngũ liouh bun gong sic njaaux gong zoux mv đáp ứng duqv buonc cuotv. Weic naaic yiem camv taux huyện koi zoux camv bungx hungh, yiem naaic cui bun cuotv nyaanh gorn zoux cơ sở vật chất, yietc siang bouc hang chất lượng njaaux gong zoux, yiem huyện aengx cimv cui bun tái cơ cấu sản xuất, douc cuotv camv diuc sic gong zoux bun 85. Muoz-doic janx hnamv, yiem wuov deix i jiex hnyangx jiex, đoàn viên thanh niên yietc laamc yietc khẳng định duqv ganh nyei buonc sic yiem laangz zaangc triều đình, doix mienh lunx mienh nyei qaqv, jauv longc qaqv zoux, baengh dauh đoàn viên thanh niên zuqc xung kích mingh ndaangc, zoux nyanc zoux hopv, tình nguyện weic 85 nyei seix zaangc. Jiex naaic gorngv buonc jauv jaiv đảng bộ, chính quyền jauv yie mingh yiem gorngv deic-bung, dongh hnyouv jaiv jienv zoux sic lề trình, mục tiêu quốc gia chiến lược siang-zaangc, phóng sự duqv zoux yiem da'feix siec chính phủ loz-hei. Yiem gouv i laangz da'feix siec chính phủ loz-hei, laangz zaangc nyei gorngv diuh jauv-dauh duqv zuangx biangh maaih 30 norm dorngx, guangc ga'naaiv loz-hopv zungv duqv ceix liemh bun 85 yiem laangz zaangc dangv thành đoàn loz-hei borng nyaanh. Gorngv đoàn viên thanh niên zoux gong maaih domh eix leiz douc bun 85 hiuv duqv cingx siouv wuonv laangz zaangc nzengc nzueic, gorngv buonc duqv gouv i laangz benx kiểu mẫu laangz siang-laangz zaangc. Các tiêu chí xây dựng chương trình. Gorngv tiêu chí ceix liemh lề trình siang-laangz zaangc zungv hnangv ceix liemh benx kiểu mẫu laangz yiem siec, mbaeqv doix buonc ban chấp hành da'feix siec nanv gorn đoàn siec zoux longx baiv lienh gorngv phong trào zoux sic hlo, da'yietv mbaeqv gan buonc paaiv gong zoux nanv gorn gorngv cấp ủy chính quyền deic-bung, doix đoàn thanh niên zoux baiv lienh gorngv diuc sic, doix chi đoàn gouv i laangz, mbaeqv yietc chi đoàn tiêu biểu doix da'feix siec, ei gan lungh hnyangx nyei xếp loại, mbaeqv zanc-zanc zungv mingh ndaangc yiem gorngv chi đoàn yiem da'feix siec. Là một trong những chi đoàn vững mạnh đi đầu đối với đoàn xã Tà Phời. Mv zeiz kungx longc qaqv bieqc gorngv diuc sic hội weic baiv lienh camv đoàn viên thanh niên yiem da'feix siec zungv cuotv zuangx mingh bieqc sản xuất kinh tế, benx buonc cong-mou njang yiem sản xuất, zoux se eix njoic yiem deic-bung. Đoàn viên Trần Văn Nam yiem Đá Đinh laangz mbaeqv yietc gorx-zeic tiêu biểu, jaa-dingh maaih yietc cuotv nyaanh, naaic duqv gorx naam liepc benx ganh nqaang yietc camv, cuotv zuangx cuotv nyaanh gorn zoux ndiangx, cuotv nyaanh gorn zorc longc 3000 mét vuông mbiauh njaang, yiem biei mô hình phát triển kinh tế bun siou nzuonx dangv 50 ziouc nyaanh faaux maengx yiem da'feix siec, naaiv mbaeqv mô hình tiêu biểu da'yietv. Ngày làm thuê thì cũng gần ở gần cái trại cá. Lungh hnoi mingh maaih gong yiem nitv mbiauh njaang, mbaeqv buatc mienh yungz mbiauz zungv bieqc naaic kinh nghiệm gaeqv zoux, mienh maanh zungv gorngv nzuonx bun hiuv nzuonx yungz mbiauz. Dangv naaic zungv duqv benx biouv lungh hnyangx yungz mbiauz mbaeqv yie mbuo zungv haih duqv năng suất hnangv. Fih ndaangc mv haih yungz mbaeqv bun nyanc gaamv fai mv maaih ndie fuqv baengc mbaeqv mv maaih benx biouv hnangv. Dangv hnoi maaih kinh nghiệm yungz mbiauz mbaeqv haih bun nyanc gan kỹ thuật công nghiệp mbaeqv duqv benx biouv gauh hnangv. Con giống, rồi cách cho ăn, rồi là dùng thuốc để diệt khuẩn, diệt tạp sau các cái vụ cá. Cái nhận thức nó thay đổi và năng động sáng tạo và Laanh baav gorx-zeic zungv hiuv duqv cingx goiv diuv zoux nyanc phát triển dangv yietc sản xuất nông lâm nghiệp, jauv yietc gauh zungv maaih goiv diuv sản xuất gorngv diuc sic mô hình phát triển kinh tế fai yietc nông nghiệp jiex dịch vụ thương mại, cơ khí weic naaic laanh baav đoàn viên thanh niên huov baav nyei kinh tế zungv phát triển. Nông nghiệp sang các cái hoạt động lĩnh vực thương mại, dịch vụ cơ khí. Ceix liepc siang-laangz zaangc mbaeqv jangx hệ thống chính trị jauv jangx triều đình nyei buonc sic. Yiem naaic đoàn viên thanh niên mbaeqv yietc laanh baengh dauh sung kingv, tình nguyện daaih buonc bieqc zoux sic, ziouc wuonv naaic diuc sic đoàn viên thanh niên yiem da'feix Gin-sin ceix liepc siang-laangz zaangc, Gin-sin ceix liepc siang seix zaangc, longc qaqv zoux sic gorngv gong zingh, buonc gong zoux maaih domh eix leiz hnangv. Doix diuc sic haaix ndau oix zuqc longc maaih thanh niên, haaix buonc kouv maiv maaih thanh niên. Thanh niên yiem da'feix dongh hnyouv jiex jienv nqorngv buonc jauv jienv deic-bung zoux leiz zingh ceix liepc siang-laangz zaangc. Muoz-doic janx hnamv, leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem đài phát thanh truyền hình Lối Xeng taux naaiv mbenc liuz aqv. Mbuo nor taux zuangx muoz-doic liepc fiem mangc yie mbuo leiz zingh, henv buangh muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh gan nqaang. Janx hnamv taux zuangx muoz-doic.